So we start the recording now, and then it becomes a direct communication between us as beings through the pure hue, the omnipresent power. So there's no negative nature involved. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารกันทางตรงระหว่างอาตมากับอาตมาในสนามพลังงานของฮิวก็เริ่มเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีพลังงานลบใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องได้เลย Shantiel and Tonaltiel are a man and a woman about 6 feet tall. When they have their bodies, they're running. They're standing beside you. As soon as the recording started, they start to stand beside you, right where you are. ชอนเทียวกับโทนุทิวเป็นคู่นะคะที่สูงประมาณ6 ฟุตตอนนี้มายืนอยู่ข้างๆออยแล้วตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกพอเริ่มบันทึกปุ๊บพวกเขาก็มายืนอยู่ข้างๆทันที I should say you're very welcome. Before we started the recording, you wanted to thank us for what we're doing. This has never been easy. It's been very challenging and taken many, many, many years just to get it to the point where we can do what we're doing now. ก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนก่อนที่เราจะเริ่มขึ้นออยได้บอกว่าขอบคุณพวกเรานะคะซึ่งสกอตบอกว่างานนี้จริงๆแล้วน่ะไม่ได้เป็นงานง่ายเลยต้องผ่านประสบการณ์ต้องมีการเรียนรู้ฝึกฝนมาอย่างยาวนานและยากลำบากนะคะกว่าจะมาถึงวันนี้กันได้ The books were written before Perry and I ever crossed paths. หนังสือของสกอตได้เขียนขึ้นก่อนที่แพรรี่จะเจอกับสกอต Everything happens at the right time in the right way in the hue expansion ray. ทุกอย่างเกิดขึ้นถูกที่ถูกเวลาเสมอที่ Hill Expansion Ray It is an omnipresent living power, as you know, that is out there in space everywhere and all the way up through all the dimensions. It's one living power. พลังงานที่เขาเรียกอะไรพลังงานของเป็นสิ่งที่มีชีวิตยังคงดำรงอยู่นะคะอยู่ในทุกที่ตั้งแต่โลกของพวกเราจนไปถึงที่ Upper World The image behind you that's on the front cover of the Emerald Doorway book was created for the first time to show what we look like on the physical planet Earth to other people. ภาพแบ็กกราวด์ของออยนะคะเป็นภาพจากปกหนังสือ The Emerald Doorway ซึ่งเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงเป็นครั้งแรกให้คนบนโลกได้เห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นแบบไหน As you well know, for people to understand that they are a spherical energy being and not like a body takes a lot of work and a lot of patience to get them to the place where they can begin to understand this again. You've done that. อย่างที่เรารู้กันนะคะสำหรับสกอตเองเขาต้องใช้เวลาเตรียมการนานพอสมควรซึ่งกว่าจะทำให้คนเนี่ยได้เข้าใจว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานทรงกลมซึ่งตอนนี้ออยก็ได้เข้าใจในทุกจุดนี้แล้ว The greatest reward I will ever receive for doing this work personally is to have other people recognize what they are and how it works and how to move it around that they were made to forget. รางวัลที่สกอตจะได้รับจากการทำงานครั้งนี้นะคะก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้จดจำว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นใครนะคะและเราถูกทำให้ลืมกันได้อย่างไร This is a secondary implant removal journey which takes place outside of Earth's atmosphere in space. ครั้งนี้นะคะเป็นการเอา secondary implant ออกเป็นการเอาออกที่นอกโลกนะคะ This cannot be removed. None of this can be done on Earth by people on Earth. ในงานนี้นะคะไม่มีใครที่เป็นคนบนโลกที่สามารถจะทำได้ I wish that it could be done, but the beings from other worlds that can do this, and the master teachers have not yet made their presence known publicly worldwide. ก็คาดหวังว่าวันหนึ่งคนบนโลกอาจจะทำได้นะคะแต่ตอนนี้ต้องให้บีอิงต่างๆแล้วมาสเตอร์ที่คนบนโลกยังไม่รู้จักเนี่ยนะคะเป็นคนทำให้ For beings from other worlds to come down to the planet and do what we're doing here in even a more expanded way would first take that the planet and all its people understand great vast life exists beyond planet Earth. ก่อนที่ต่างดาวหรือมาสเตอร์ต่างๆจะลงมาทำให้กับคนบนโลกโดยตรงเนี่ยนะคะคนบนโลกจะต้องมีความเข้าใจเป็นจำนวนมากๆก่อนว่ามีต่างดาวอยู่ที่นอกจากโลกของเรา What's so ironic is that all of you who I work with in this way all used to know this. You used to be very advanced like these beings that we work with when we go outside of our body. จริงๆแล้วเป็นเรื่องขำขันนะคะจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยที่สกอตทำงานด้วยเนี่ยพวกเราทุกคนก็เคยเป็นเหมือนกับต่างดาวที่พวกเขามาช่วยเรา For the physical body to be taken to another planet or to a parallel dimension within the physical universe,
This requires very advanced technology that does not exist on Earth yet. การที่เราจะไปยังดาวอื่นหรือโลกคู่ขนานอื่นนะคะเราจะต้องใช้เทคโนโลยีที่วิวัฒน์ของมากๆของต่างดาว When I say very advanced, I don't mean new. That the technology to move around the universe and between dimensions is ancient. เวลาสกอตพูดถึงคำว่ายานที่วิวัฒน์ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะแต่เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่นานอยู่แล้วนะคะ And the reason nobody can remove these implants on Earth is because they're not in the physical body at all. จริงๆเหตุผลที่คนบนโลกไม่สามารถที่จะ remove implant ตรงนี้ได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในร่างกายของเราเลย They're in the electromagnetic field that surrounds the body and the atma, what people call an aura. It's out in that field of energy. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะคะที่อยู่รอบๆแอตมาแล้วก็รอบๆสนามรอบๆร่างกายของเรานั่นแหละค่ะเป็นที่ implant ฝังอยู่ Everyone on Earth, without exception, has a subconscious mind. They were never meant to have. ทุกคนบนโลกไม่มีข้อยกเว้นพวกเราทุกคนมีจิตใต้สำนึกนะคะซึ่งพวกเราไม่ควรจะมีมัน And because there are things implanted in that subconscious field of energy, it influences the way people can do things or not be able to do things. แล้วมันมีอะไรฝังอยู่นะคะในสนามพลังงานตรงนั้นทำให้คนทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ Subconscious implants contain torture, fear, and death. Secondary implants are not your own experiences. They're artificial and implanted there to keep you terrified to remember who and what you are. จิตใต้สำนึกนะคะ implant ที่เป็นจิตใต้สำนึกเนี่ยมันฝังเอาไว้โดยที่ไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของเราเลยมันเป็นโปรแกรมที่ทำด้วยทำฆ่าเราให้ตายแล้วก็ความโหดร้ายป่าเถื่อน The primary implant is different. That is an experience that you had where you were tortured and killed and put on this in a body without your consent and made unaware of it. แต่ primary implant แตกต่างกันเพราะว่าตัว primary implant เป็นประสบการณ์จริงๆที่พวกเราถูกฆ่าตายแล้วก็ถูกนำมาเกิดจากโลกใบนี้ There's no worry. Shantial and Tonaltial standing beside you, about 6 feet tall, with long hair to their shoulders, slightly bigger eyes than a human. They look to be about 36, young adults, but flawless, perfectly formed. ซันจิลกับทัวโนทิลยืนอยู่ข้างๆออยนะคะเป็นปกยาวประบาดเป็นร่างกายทางพลังงานสว่างไสวนะคะดวงตากลมโตกว่าคนบนโลก The forms they're showing you look human, but they're pure energy. They are not DNA bodies. ร่างกายของพวกเขานะคะเป็นร่างกายทางพลังงานไม่มี DNA นะคะ Above them is hovering the Atma, the spherical being they are. And you realize you're hovering above your own body right now. Between them, they're hovering to each side of you. เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขาก็คือตัวตนที่แท้จริงก็คืออาตมาออยเองก็คืออาตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของออยอยู่ระหว่างสองคนนี้ And then you realize you're showing them a body that looks to be about 36, perfectly flawless, beautiful woman, just like they're showing you. This is something you know how to do, especially when fear is turned off. แล้วออยก็เห็นร่างกายทางพลังงานของออยนะคะอายุประมาณ36ปีเหมือนกันนะคะเป็นร่างกายที่ก่อนที่ความทรงจำต่างๆของออยเนี่ยคือเราจำไม่ได้เพราะว่าตัวอินพลานต์มันปิดเอาไว้ Fear is artificially created and implanted to affect people's nervous systems on Earth. It's what influences their decision making. ตัว implant ตัวนี้นะคะมันเต็มไปด้วยความกลัวมันมีผลกับการตัดสินใจและการกระทำของคนบนโลก Everything ever done by people to people, plant to plants to animals in the history of this planet Earth, going back 65 million years to the time the big dinosaurs were made extinct, is still recorded in the atmosphere. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกคนทำกับคนคนทำกับสัตว์สิ่งแวดล้อมต่างๆย้อนหลังกลับไป65ล้านปีก่อนตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ทุกสิ่งยังถูกบันทึกเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบโลก Most of what's recorded there is negative. ทุกส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นเรื่องของพลังงานลบ Implants are negative, terrorizing experiences. Therefore, the atmosphere continues to influence people to have this thing turned on, and they make decisions that make them move away from knowing and remembering who they are.
Implant เองก็เป็นโปรแกรมนะคะที่ถูกฝังไปด้วยของความตายความโหดร้ายความกลัวต่างๆนะคะมีผลที่ทำให้คนเกิดความกลัวและไม่อยากจะจดจำตัวเองได้ This is the reason we go outside of Earth's negatively impacted atmosphere, out in space, in that black area, which really isn't black at all. But we go out there because that's the pure hue, the first sound, the omnipresent power. And we're going out into that because no negative nature can be brought there and plugged into it from Earth. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไปออกไปยังนอกบรรยากาศของโลกนะคะเป็นที่ที่เราเห็นเป็นความดำมืดเบื้องว้างแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ดำมืดเลยและเป็นพลังงานที่ไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ทั้งสิ้น As an astronaut, you carry a field of energy around you. As an astronaut, the same field would be around the Atma. They could bring their fear and subconscious mind out in space, but it cannot be put into the omnipresent power that surrounds them. ในแบบของนักบินอวกาศนะคะพวกเขาก็มีตัว implant ฝังอยู่ที่รอบๆอัตมาแล้วก็รอบๆร่างกายของเขาแต่ว่าเขาไม่สามารถเอาความกลัวนี้ออกไปในสนามพลังงานของฮิวได้ I do not remove implants. สกอตไม่ได้เป็นผู้ที่ remove implant I have chosen not to do that personally สกอตเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้น because I was forced to be in this body when it was 3. So I grew up on this world just like everyone else. สกอตเองถูกบังคับให้มาอยู่ในร่างนี้ตอนอายุ3 ขวบซึ่งก็ไม่ต่างจากคนบนโลกทั้งส่วนใหญ่ Shantial and Tonaltial, this man and woman that volunteer to do this work, who are not from Earth, do not have subconscious minds, and they were never implanted. ชอนทิลโทนูทิลพวกเขาทำอาสาสมัครมาช่วยคนบนโลกนะคะไม่เคยเกิดบนโลกนี้และพวกเขาไม่เคยมีจิตใต้สำนึก They are keeping your secondary and primary implants turned off for this journey so you can have experience. ตอนนี้เขาช่วยปิดตัว secondary implant กับ primary implant เพื่อให้ออยได้มีประสบการณ์ในวันนี้ This is why you can visualize yourself as being a young woman, 36. You're showing this to them, they're showing that to you. It's a pure energy form. It's always how we reveal ourselves to each other when we are the Atma. แล้วเขามาช่วยปิดนะคะออยจึงสามารถจะจินตนาการเห็นร่างกายตัวเอง36 ปีนะคะเป็นผู้เป็นคนกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานเหมือนกับพวกเขา I'm going to send out the hue now in higher tones. And what it's going to do is connect a doorway, create a doorway between the physical universe and space by Earth and that area that's beyond the void and up past Satnam's realm, first realm above the lower planes of time and space. เมื่อสกอตเริ่มส่งฮิวนะคะก็คือเป็นการเปิดประตูเขาเรียกว่าดอร์เวย์เชื่อมต่อที่ต่อมไพนิวของเรากระสดาพลังงานที่อยู่นอกอวกาศขึ้นกลับไปยังเหนือดินแดนของความว่างและดินแดนของชัดนาม And I will not be sending it out alone. Ambassador Trellian, Master Ramu, Master Opelum, Etendin, Shantiel, Tonaltiel, Dantiam, Lamtiam, and many others do this with me. สกอตไม่ได้ส่งคนเดียวนะคะส่งฮิวมีมาสเตอร์ต่างๆช่วยส่งด้วยนะคะมาสเตอร์รามูมาสเตอร์เบลลัมชอนชิลทุนนุทิวนะคะแล้วก็ทอร์เลียน Satnam, who is the being that runs this dimension above the void, not in it, above it, also observes and goes on these journeys with us. ซัดนามเป็นบีอิงที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างนะคะไม่ได้อยู่ในดินแดนของความว่างแต่อยู่เหนือขึ้นไปก็มาคอยสังเกตการในการออกเจอร์นี้ครั้งนี้ We'll meet with them once we get out of our bodies. You are hovering near the ceiling, looking down on your body. เราจะเจอกับซัดนามนะคะเมื่อเราออกจากร่างกายของเราตอนนี้ออยลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องเหนือร่างกายของตัวเอง That's easy. That's just like daydreaming going to the store. You imagine it and then your body follows. In this case, we're imagining going up above planet Earth's atmosphere, and you will follow it as the Atma. ออยทำแบบนี้ได้ง่ายๆนะคะจินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปนอกอวกาศกันเหมือนกับเวลาที่ออยคิดจินตนาการว่าจะไปซื้อของที่ร้านแล้วออยก็พาตัวเองไป The body goes into the trance state we call sleep, just like you put it in every night when you go to bed. Except because of the way this telepathically works, you're going out of your body and outside of Earth's atmosphere, staying aware, staying conscious.
ตอนนี้นะคะมันเหมือนกับเวลาที่ออยหลับในตอนกลางคืนทุกคืนนะคะแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าตอนนี้ร่างกายอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าหลับแต่ออยจะตื่นรู้สึกตัวตลอดเวลานะคะเพราะเป็นการสื่อสารกันทางจิตออยสามารถจะออกไปนอกโลกได้ This is important because implants can only be removed by beings who are out of their bodies. The implants are in the electromagnetic field that surrounds the physical body. They are taken out from that. เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ Being ที่มาช่วย remove implant ออกพวกเขาก็ต้องออกจากนอกร่างออกจากนอกร่างกายเพื่อมาเอา implant ที่อยู่ที่สนามพลังงานออกให้ด้วยเช่นกัน That opens a doorway made of the hue between the physical universe that the hue supports, like matter, energy, space, and time, and that energy that exists beyond the void, which is not matter, energy, space, and time. It is the pure omnipresent power that supports all. เป็นการเชื่อมต่อเปิด doorway นะคะเปิดประตูมิตินะเชื่อมต่อระหว่างโลกทางกายภาพที่มีสสารต่างๆเชื่อมต่อกับโลกที่อยู่ที่ upper world ขึ้นไปซึ่งเป็นโลกทางพลังงานไม่มีสสารเป็นมวลใดๆทั้งสิ้น When you daydream going to the beach, your body has to get up, get in a car, get in a transportation vehicle, and go to the beach. This is different. Same thing is involved, but we're not going to the beach or the store. We're going out in space to explore the removal of secondary implants. เวลาที่ออยคิดหรือจินตนาการว่าจะไปชายหาดนะคะออยคิดและจินตนาการไว้ก่อนแล้ววางแผนแล้วก็พาตัวเองไปที่ชายหาดนั่นคือวิธีการทำงานของโลกเรานะคะแต่ตอนนี้ออยจินตนาการเพื่อเราออกไปนอกโลกเพื่อไปดูวิธีการเอา implant ออก In the next moment, you see Shantial and Tonaltial point upward, and all three of you as Atmas running these perfect 36-year-old bodies find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, still looking at each other. แล้วออยก็เห็นชอนทิวกับโทนทิวชี้ไปอยู่ข้างบนชี้ไปด้านบนนะคะออยซึ่งเป็นแอตมาแล้วก็เป็นร่างกายทางพลังงานเหมือนพวกเขาทั้งคู่นะคะตอนนี้ลอยอยู่ที่ 10,000 เมตร The next moment, you're out in space, and in the distance, you can see the planet Earth and its polar ice caps, and its oceans, and its land masses, and its barren moon that has no atmosphere, that orbits the planet without turning on its axis. และตอนนี้นะคะออยแล้วก็ทั้งคู่นะคะออกไปอยู่ที่นอกโลกนอกอวกาศแล้วนะคะจะเห็นดาวโลกของเราเห็นทวีปเห็นขั้วน้ำแข็งแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเอง You realize you are standing in a circle of beings. Perry's off to the left, I'm off to the right, and just to each side of you is Shantial and Tonaltial standing beside you, smiling. ตอนนี้ออยก็มาอยู่ในอวกาศนอกโลกแล้วนะคะออยจะเห็นแพรรี่อยู่ทางซ้ายขยับออกไปไกลนิดหนึ่งนะส่วนสกอตอยู่ทางขวาชอนทิวโทนทิวยืนประกบออยอยู่ Master Ramu is further towards the earth in this orbit of beings. Ambassador Trelling is standing tall in the center of us.
มาสเตอร์รามูนะคะยืนอยู่ฝั่งเดียวกับทางฝั่งโลกของเรานะคะส่วน Ambassador Taurean ยืนอยู่ตรงกลางให้เป็นจุดให้เราโฟกัส He has a maroon robe on, simple belt of a rope, sandals, swarthy complexion, dark skin, short cropped curly black beard and hair, coal black eyes, and he's holding this 6 foot tall crystal staff device that's glowing with golden light. มาเชรามูใส่เป็นชุดเหมือนชุดคลุมออกสีเลือดนกนะคะแล้วก็มีเชือกรัดเป็นเข็มขัดใส่เหมือนรองเท้าแตะนะคะผมและหนวดเคราดำผิวเป็นสีเข้มดวงตาสีดำสูงประมาณ6 ฟุตถือไม้เท้าอยู่นะคะที่เป็นคริสตัล On the top of this staff is the symbol called the Ankh, which comes not really originally from Earth, but it's found in ancient Egyptian culture. It's a cross with a vertical oval hole on top. It means it's a symbol for eternal life. ตรงยอดของไม้เท้าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าเป็นอังค่ะนะคะก็คือเป็นรูปทรงกลมแต่ว่ามีรูตรงกลางแล้วด้านข้างเราเรียกว่าเป็นคล้ายๆไม้กางเขนนะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเหมือนกับเป็นชาวอียิปต์โบราณ Master Romu may instruct you someday with several other devices and to take you further. วันหนึ่งนะคะมาสเตอร์รามูกับบีอิงอื่นๆเนี่ยนะคะจะมาช่วยนำออยเนี่ยให้ได้มีประสบการณ์ไปไกลมากยิ่งขึ้น How those work are revealed in the Parallel Time trilogy and in the Emerald Doorway book, particularly at the end of the third book. ประสบการณ์ต่างๆของออยเนี่ยนะคะก็คือจะสามารถอ่านได้จากหนังสือ3 เล่มจบของสกอตนะคะโดยเฉพาะ The Emerald Doorway ช่วงท้ายๆของหนังสือ Ambassador Trellian, standing in the center of this circle, is 18 feet tall. He's very, very tall. He's human. Looks like a Greek god. Blonde hair slightly down to his shoulders, big blue eyes. He's holding his 2 thumbs up with his closed fists, and there's a white golden light around him. A golden white light. It's a little brighter than the white golden light that surrounds us in space. Ambassador Taurean นะคะสูง18 ฟุตผมยาวประบ่าสีทองนะคะดวงตากลมสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ยืนที่นิ้วโป้งทั้งสองข้างเหมือนกันอยู่นะคะมีแสงมาคลุมแล้วก็คลุมพวกเราไว้ทั้งหมดเป็นแสงสีขาวที่สว่างกว่าแสงของอวกาศรอบนอก He is an Atma hovering above this body form he's showing us. It's made of energy. It's not a human DNA type body. แอดมาโทรเลียนเองก็เป็นแอดมานะคะแล้วก็มารันร่างกายที่เป็นทางพลังงานที่ไม่ใช่ DNA Master Opellum has pale blue skin, slightly pointed ears like an elf, jet black shiny hair to his shoulders, emerald green eyes, in a Galactic Alliance single piece form fitting uniform. He's standing further out in space in the circle around Turellian. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะผิวสีฟ้าอ่อนผมเป็นดำคลับประบ่าดวงตาสีเขียวนะคะแล้วก็มีหูแหลมเล็กน้อยใส่ชุดกาแล็กติกยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กอยู่ฝั่งหนึ่งในอวกาศนะคะ Etta and Din are drens. They are not human. They're about 3 feet long from the root of their tail to the tip of their nose. They're cute. They have dexterous fingers on their hands and like toes like a human, but they are not human. เอท่าอันเดนนะคะความยาวตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหางประมาณ3 ฟุตนะคะพวกเขาน่ารักนะคะแล้วมือเท้าของเขาลักษณะคล้ายคนแต่พวกเขาไม่ใช่คน They're hovering up above the sphere that is Ambassador Trillian, and their tails are glowing from the root to the tip like crystal opal in bright sunlight. เอต้าอันเดนลอยอยู่เหนือแอดมาของทอร์เรียนนะคะโดยที่หางของทั้งคู่ตั้งแต่โคนหางจนถึงปลายหางเป็นคริสตัลสว่างใส What Etta looks like is revealed in a very clear sketch in the Emerald Doorway book. ๆลักษณะของเอท่านะคะมีภาพสเก็ตให้ดูอย่างชัดเจนในหนังสือ The Emerald Doorway His wife Din looks like him, just a little more feminine with long eyelashes. ส่วนภรรยาของเอท่านะคะเดนก็คือลักษณะเหมือนเอท่าละค่ะแต่ว่าดูเป็นผู้หญิงมากกว่าโดยที่ขนตาจะงอนยาวกว่า And they're standing on their hind legs in space. The Atma they are, hovering above the body forms they're showing you, is the real Etta and Din. พวกเขาก็คือยืนอยู่ในอวกาศนะคะโดยที่มีแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขา And these are known as master teachers. ทั้งคู่เองก็เป็น Master Teacher
Master teachers do not teach on a blackboard in a schoolroom like on Earth. They are telepathic. They teach others by example. การสอนของ Master Teacher ไม่ได้สอนบนกระดานดำเหมือนของพวกเรานะคะแต่สอนโดยการแสดงให้ดูทำให้ดู It is the telepathic nature of working through the omnipresent hue that does the actual instructing or teaching. เป็นการเวลาทำงานกับพลังงานของฮิวนะคะซึ่งก็จะเป็นการมาเป็นมาสเตอร์ของเรานะคะที่จะเป็นคนชี้นำแล้วก็สอนเรา Satnam, if you look up in space, way up there, you'll see him standing up above all of us with his 2 gold bracelets on his upper arms, bronze skin, looks like he's from India, but he's not. His bald head, gold eyes, about 6 feet tall, muscular, bare chested, with a little white dress from his waist down to his bare ankles. เราเห็นซัดน้ำที่ยืนอยู่เหนือพวกเราทุกคนขึ้นไปนะคะผมผิวสีบลอนด์นะคะมีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างร่างกายกำยำศีรษะล้านดวงตาสีทองใส่ชุดเหมือนเป็นกระโปรงนะคะกรอมตั้งแต่สะโพกลงมาถึงข้อเท้า Satnam means true name, first sound, first hue. ซัดน้ำแปลว่าเป็นชื่อจริงนะคะเป็นชื่อแรกแล้วก็เป็นชื่อแรกก็ชื่อจริง Above him is this beautiful, larger Atma, twice as many layers in it. That is the real Satnam. ตัวตนที่แท้จริงของซัดน้ำก็คือแอตมาที่ลอยอยู่นะคะก็คือมีแถบสีเนี่ยใหญ่กว่านะคะแล้วก็หยดน้ำที่มากกว่า He's here to observe us. เขาอยู่ที่นี่ก็เพื่อมาสังเกตการณ์ของพวกเรา Our goal as existing as beings, is to make our way back to where he is and then go further beyond where he is. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของพวกเรานะคะก็คือกลับไปยังที่ที่ซัดน้ำอยู่แล้วก็กลับขึ้นไปเหนือดินแดนของซัดน้ำ There's only one thing in the way of remembering this or how to do any of this, and that is fear. มันมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราจำสิ่งนี้หรือทำสิ่งนี้กันไม่ได้ก็คือความกลัว When we begin to work with the hue and understand that it mimics the first sound behind all creation, we realize that we begin to send it out and we're connecting to the source, to Prime Creator. เมื่อเราเริ่มต้นเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะเราก็เป็นการเชื่อมต่อตรงกับที่เป็นเสียงแรกของคำว่าฮิวนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับพลังผู้สร้าง Source or Prime Creator is not in the void. It is many, many dimensions above it. พระผู้สร้างนะคะไม่ได้อยู่ในดินแดนของความว่างนะคะแต่อยู่อีกหลายมิติสูงขึ้นไปจากนั้นมาก It's important that I take the time to describe for you what these beings are like. จำเป็นที่สกอตต้องใช้เวลาในการอธิบายบีอิงแต่ละคนให้ฟัง Because they're taking the time to go on this journey for your benefit. เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะในการออกเจอร์นี่เพื่อประโยชน์ของออย Chantel and Tonaltiel standing beside you are very kind, very wise. ชอนเทียวโทนเนอร์ทิวยืนอยู่ข้างๆออยนะคะพวกเขามีเมตตาแล้วก็ฉลาดมาก They look like they're only 36 years old, but they're really many hundreds of years old. พวกเขาดูเหมือนอายุ36ปีนะคะแต่จริงๆแล้วอายุหลายร้อยปีแล้ว And they're asking you to look out in space beyond the Earth and the Moon, and you can see about maybe a few thousand feet out there, a 30-foot in diameter, blue-gray metal disc-shaped ship with a blue anti-gravitic light surrounding it. ทั้งคู่ให้ออยมองเลยเหนือดวงจันทร์กับดาวโลกของเราไปประมาณเป็น 2-3 พันฟุตนะคะจะเห็นยานลำหนึ่งขนาด30ฟุตอยู่แล้วก็มีแสงสีฟ้าอ่อนคลุมอยู่รอบยาน You can see into the hull of this ship because you're an Atma, and you see 4 couples are inside that craft. เพราะว่าออยมองจากแอตมานะคะออยเลยมองทะลุยานได้จะเห็นว่ามีคู่อยู่4คู่บนยานลำนั้น 3 couples are standing up behind a semicircular, half-moon bay-shaped control console with faceted luminous crystal controls. มี3คู่นะคะยืนอยู่หลังคอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็มีปุ่มคริสตัลเรืองแสงมากมายอยู่บนคอนโซลนั้น The other couple is sitting on a kind of a couch-like seat with their heads on each other's shoulder, apparently asleep. มีอีก1คู่นะคะนั่งเหมือนกับว่านั่งเหมือนเอาศีรษะก้มลงเล็กน้อยนะคะเหมือนพวกเขากำลังหลับอยู่ Then you realize that Chantiel and Tonaltiel standing beside you
in energy human-like forms is that they are the couple that's asleep in the back of the ship. แล้วออยก็ได้รู้ว่าคู่ชอนทิวโทโนทิวที่ยืนอยู่ข้างๆออยเป็นร่างกายทางพลังงาน ก็คือคนที่นั่งหลับอยู่บนหลังยาน The point of this is so that you understand that even with their advanced technology, to remove implants, they have to be out of their physical bodies as atmas to remove it from the field of energy that surrounds you, the atma you are. พอถึงตรงนี้ออยก็ได้เข้าใจแล้วนะคะว่า being ต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องใช้เทคโนโลยีในการ remove implant และ being เองเขาก็ต้องออกนอกร่างกายเพื่อมาเอา implant ออกที่นอกสนามพลังงานให้เรา They have you look up, and you, the atma, are hovering, maybe 12 feet above your head, the physical form you are, that's made of energy. You have eyes, so you can objectively see what's about to happen. ทั้งคู่นะคะให้ออยเงยหน้าขึ้นไปมองนะคะเหนือร่างกายทางพลังงานของออยขึ้นไปประมาณ12 ฟุต Chantil and Tonaltil are moving you. They have their arm in each of your arms, and they're moving you up in space, up into the field of energy that surrounds the outside of the Atma. It's like the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. It's very large. The same kind of field surrounds the Atma, way outside the outer golden layer. ทั้งคู่นะคะเหมือนกับว่ามาจับแขนของออยขึ้นไปให้ลอยอยู่ไปในอวกาศนะคะเข้าไปดูที่สนามพลังงานเราเรียกว่าสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆแอตมานะคะอยู่รอบๆแสงสีทองรอบๆแอตมาเหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก The same huge field of energy that's spherical around you exists around the physical body that's in the trance state called sleep back on Earth. สนามพลังงานรอบๆแอตมาขนาดใหญ่นี้นะคะมันก็มีสนามพลังงานเหมือนกันเลยที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของออยที่หลับอยู่ที่บ้าน And then they're moving you up inside that field of energy. There are 3 secondary implants in a triangular format out inside that field of energy that surrounds the outside of the Atma. Implants are never in the Atma, they're outside of it. และทั้งคู่ก็พาออยลอยเข้าไปในสนามพลังงานของออยที่อยู่รอบๆแอตมาที่อยู่รอบนอกวงกลมของแอตมาแล้วข้างนอกก็คือสนามพลังงานก็พาออยเข้าไปในนี้ The electromagnetic field, or aura, whatever you want to call it, that surrounds the Atma is made out of the hue, just like the Atma is, but it's a type of the hue that surrounds it so that you, as a spherical being, can float in this omnipresent golden white light. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆหรือเราเรียกว่าเป็นออราก็ได้นะคะที่อยู่รอบๆแอตมาเนี่ยนะคะเป็นสนามพลังงานของฮิลแบบหนึ่งซึ่งตัวตนที่แท้จริงก็เป็นพลังงานของฮิลแต่สนามพลังงานรอบๆแอตมาจะทำให้เราไปไหนมาไหนได้ทั่วทั้งจักรวาล As out here in space, it's not black like you see in a Hubble Space Telescope image of galaxies. No, that black area out here to an Atma appears like a white golden light everywhere. เวลาที่เราอยู่ในอวกาศนะคะรอบตัวเราไม่ได้มืดเหมือนกับเวลาที่เราเห็นภาพทางอินเทอร์เน็ตนะคะแต่ทุกอย่างคือเป็นแสงสีขาวทอง Little things like planets and moons and suns and stars and little galaxies made of billions of stars float in this infinitely larger white golden light out in space. ดวงดาวโลกต่างๆขนาดเล็กๆหรือกาแล็กซีเล็กๆต่างๆเนี่ยนะคะต่างก็ลอยโคจรอยู่ในสนามพลังงานขนาดใหญ่ของฮิล That omnipresent non-nuclear, non-atomic energy that people have coined and advanced scientists as zero-point or toroidal energy, the energy of the universe, is what people on Earth refer to as divine spirit, but it doesn't call itself that. สนามพลังงานของพระผู้สร้างขนาดใหญ่นี้นะคะไม่ได้เป็นพลังงานอะตอมหรือโมเลกุลอะไรนะคะแล้วนักวิทยาศาสตร์บนโลกของเราเนี่ยให้ชื่อสนามพลังงานของพระผู้สร้างว่าพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งพระผู้สร้างเองไม่เคยเรียกพลังงานตัวเองว่าเป็นพลังงานพระผู้สร้าง People on Earth do what they can. They pray to it, but they really don't know how to properly work with it. คนบนโลกนะคะเราสวดมนต์อ้อนวอนขอกับสนามพลังงานนี้นะคะแต่เราไม่รู้ว่าจะทำงานกับพลังงานนี้ยังไง We're meant to be in direct communication telepathically with that omnipresent living power. เราควรจะต้องมีการสื่อสารโดยตรงกับพลังงานของพระผู้สร้าง Do you remember I mentioned Satnam was way up in space watching us? Above him is a golden white
turning hourglass shaped vortex that leads much, much higher than the lower worlds of time and space. จำได้ไหมคะเมื่อตะกี้ที่สกอตบอกว่ามีซักน้ำลอยอยู่เหนือพวกเราทุกคนนะคะเหนือซักน้ำขึ้นไปก็เป็น vortex อยู่นะคะที่เป็นรูปคล้ายๆนาฬิกาทรายส่งมาจากด้านบน This white golden light around us has a sound, an omnipresent power, a sound like gentle rumbling thunder, but no lightning. It's uplifting and it's everywhere around us. แสงสีขาวทองรอบๆตัวเรานะคะก็จะมีเสียงด้วยนะคะก็คือเป็นเสียงฟ้าร้องที่ฟังดูแล้วปรับพลังงานเราให้สูงขึ้น When you look up past Satnam through that vortex and you see this pale blue atmosphere on the other side, you can hear the single note of a flute calling you down through this opening. It turns into thunder in the physical universe, but it's the same single power. เรามองขึ้นไปเหนือvortex นี้ขึ้นไปนะคะด้านบนเราจะเห็นเป็นความว่างออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะแล้วเราก็ได้ยินเป็นเสียงหญิงชายประสานเสียงกันเป็นเสียงฮีลแต่ส่งลงมาทางโลกทางกายภาพกลายเป็นเสียงกายภาพเป็นพลังงานเดียวกันทั้งหมด Now, Chantal and Tonal are moving you up inside this field of energy. It is a huge spherical field of energy that comes out the top of the Atma, comes down in the bottom, just like it does around the north and south pole of the planet Earth. เราจะชอนเจลกับโทนทิวพาออยขึ้นไปนะคะก็จะเห็นว่าทางด้านเหนือของแอตมาเราเนี่ยมีพลังงานส่งมาแล้วก็หมุนรอบไปรอบๆนะคะแล้วก็กลับขึ้นมาทางใต้เหมือนกับขั้วใต้กับขั้วเหนือของโลกเรา And it's in a triangle condition. There are foot-wide oval white lights in 3 places in that field of energy that surround the outside of the Atma. ในนั้นนะคะจะมีรูปวงรีเป็นแสงสีขาวอยู่3อันนะคะอยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอตมา In your case, there are 2 in the upper left third of that field of energy, one in the right third, and one further down below the white core of your being, down below the bottom of the sphere of the Atma. And there is a white beam connecting them. It's at the outside of the Atma. ในกรณีของออยนะคะเหมือนกับมี2ตัวนะที่อยู่ทางด้านเป็นประมาณไปเสร็จ1/3นะคะของสนามพลังงานของทางฝั่งซ้ายแต่มันเหมือนกับดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะและอีกอันนี้อยู่มาทางด้านล่าง Shantiel and Tonaltiel are moving you, this physical peering form that has eyes to see, it's made of pure energy, up inside that electromagnetic field, up towards the upper third, outside the Atma, and they're moving you up to it, and they're placing their palms of their hands under this foot-wide oval white light, and moving it out of your energy and up towards your face so you can see what's in it. ไอ้ตัวทั้ง3อันนี้มันจะมีเส้นแสงเชื่อมกันอยู่นะคะแล้วชอนจิลโทโนทิลนะคะพาเอาไปตัวที่ประมาณเศษ1/3ของพลังงานเนาะที่อยู่ด้านเหนือขึ้นไปเนี่ยเอาตัวเนี้ยลงมานะคะมาให้ออยดูข้างหน้า You're very fortunate ออยคือคนที่โชคดีมาก because in the last few months, these secondary implant removal journeys have taken individuals inside what's in these implants to see the beautiful lifetimes they've forgotten, because the implant is just a terrorizing mechanism stuck behind a really good life. And once that's gone, you get to recover what it is. เพราะว่าจะได้ไปเห็นเรื่องราวของออยนะคะที่มีตัว implant เนี่ยฝังอยู่นะคะจะได้ไปเห็นว่ามันมีอะไรเรื่องราวอะไรอยู่ตรงนั้น You feel like your face, this perfect human body of a woman, is moving down inside this white sphere. And you feel like you're flying through clouds. They're kind of purple pink clouds. And you're moving down through them, and you see a sunset over a kind of a blue pinkish ocean way in the distance. ออยเป็นผู้หญิงนะคะเหมือนกับว่ากำลังลอยต่ำลงมาเหนือเมฆที่ออกเป็นสีม่วงชมพูนะคะเห็นพระอาทิตย์กำลังตกอยู่แล้วเห็นน้ำมหาสมุทรออกเป็นสีน้ำเงินชมพู Now, this is the Atma that's running this physical energy form like you into this experience so you can recover the awareness of it.
เพราะแอดมานะคะเป็นผู้ที่มีร่างกายตรงนั้นนะคะแล้วออยก็สามารถที่จะกลับมาจดจำเรื่องราวตรงนี้ได้ Remember, Chantiel and Tontiel are keeping the secondary implants turned off. That's why you can go into this and experience what's there. จำได้ใช่ไหมคะว่าชอนจิลกับโทนูทิลเขาปิดสัญญาณตัว secondary implant ออกให้ทำให้ออยสามารถจะเข้าไปดูสิ่งนี้ได้ Even here, you hear the sound of gentle thunder rumbling around you in the atmosphere of this planet. This is a physical planet on the other side of the Milky Way galaxy. ที่นี่นะคะออยเองก็ยังได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่นะคะเป็นเสียงที่การใช้ในการสร้างโลกทางกายภาพดาวดวงนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี And then you look to the left and right and realize there are two beings moving into this experience with you. That's Shantiel and Tonaltiel. You just see the Atma that they are. And you are an Atma moving down into this atmosphere, towards that horizon, towards that blue pink glowing beach way in the horizon. และออยก็เห็นนะคะมีแอดมาอีก2 คนนะคะก็คือลอยตามออยลงมาก็คือชอนทิลกับโทนูทิลนะคะกำลังลอยต่ำลงมาอยู่ไปทางสุดลูกหูลูกตาเราก็จะเห็นเป็นทะเลสีน้ำเงินชมพู Then you realize you are in a 300-foot long disc shaped galactic alliance type of cruiser. Not as big as the one in the ice rings of Saturn, but it's more of a local transport. ตอนนี้ออยก็มาเห็นว่าตัวเองนะคะลงเข้ามาในยานที่ความยาวประมาณ350ฟุตซึ่งเล็กกว่ายานแม่ที่อยู่ที่ดาวเสาร์นะคะเขาเรียกว่าเป็นยานที่เป็น local ลำเล็กกว่านะคะ You're standing beside a very tall being, a human being. He's about 8 feet tall, long, kind of brown, golden hair to his shoulders, big blue green eyes, slightly pointed ears. He's wearing a Galactic Alliance uniform, just like you are. ออยยืนข้างๆคนหนึ่งที่สูงประมาณ8ฟุตนะคะผมออกเป็นสีน้ำตาลทองดวงตานี่ก็คือเป็นออกสีน้ำเงินเขียวหูแหลมนิดหน่อยนะคะแล้วก็สวมชุดกาแล็กติก There's a curved observation window in the bridge in the front of this ship. There's another bridge just like it on the other side of the ship you can't see. And you're looking at this ship approaching the curve of the planet. You're seeing this blue pink ocean glowing in the distance. ออยนะมองออกไปมองนอกไปเขาเรียกว่ามองนอกหน้าต่างที่เป็นรูปโค้งด้านหน้ายานนะคะซึ่งด้านหลังยานก็จะเป็นหน้าต่างให้มองแต่ตรงอยู่ที่จุดออยอยู่เนี่ยออยจะมองไม่เห็นกำลังมองออกไปยังดวงดาวและเห็นน้ำทะเลสีน้ำเงินม่วง You are an Oceanian type of woman here. There are many in the Galactic Alliance. And you have blue skin, pale blue skin like Opelum, pointed ears, and emerald green eyes, and jet black hair to your shoulder. The uniform you're wearing has a Galactic Alliance symbol on it. And it's in the chest area, it's like a silver pyramid with a four-sided golden pyramid with a quartz crown or top and 3 blue stars in triangle formation above the apex. ในตอนนี้นะคะออยใส่ชุดเป็นกาแล็กติกนะคะผิวออกเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนแล้วก็ดวงตาสีเขียวฮูแลบลักษณะคือเป็นโอเชียนนั้นเหมือนกับมาสเตอร์โอเพลัมนะคะแล้วก็หน้าอกมีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกก็คือเป็นกาแล็กซี่สีเงินพีระมิดนะคะยอดขาวแล้วก็มีดาว3 ดวงสีน้ำเงินอยู่บนยอดพีระมิด The tall human male is a captain of this ship. You are like a first lieutenant, well respected. You're both preparing to land in the distance as you see a city approaching on the horizon on an island. คนที่ยืนอยู่ข้างๆออยนะคะก็คือเป็นกัปตันนะคะส่วนออยก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วยกัปตันนะคะกำลังจะลงจอดที่ดาวดวงนี้ You may be wondering how long ago this was. It's more than 456,000 years ago. อาจจะสงสัยนะคะว่าช่วงจะชีวิตดาวนี้คือมันประมาณ450,000 ปีมาแล้ว You're approaching a planet that's about halfway down one of the spiral arms, the same one that Earth is on, 2/3 of the way out towards the exterior of the spiral arm. And you're moving into about 1/3 of the way towards the galactic core. You're moving down through the atmosphere of this big planet. คือดาวดวงนี้นะคะก็อยู่ที่แขน Spiral Arm อันหนึ่งนะคะอยู่ประมาณช่วง1/3ที่อยู่เข้าใกล้ทางแกนกลางของกาแล็กซีนะคะตอนนี้ออยกำลังจะลงจอดที่ดาวนี้ This is maybe a 1,000-mile circumference, more like a little continent. And there's 3 huge dome cities in triangular formation in a clearing. And in the center
is a blue disc shaped, very large landing platform. ก็คือจะลงไปจอดบนทวีปหนึ่งนะคะความใหญ่ของทวีปประมาณ1,000 ฟุตไหมหมายถึงดินแดนเป็นเกาะเล็กๆอะนะคะแล้วก็มันจะมีลานจอดที่เป็นรูปดิสก์สีน้ำเงินนะคะ Hmm. As you're approaching this disc between these big domes, there are three pyramids in each of them. They're very large domes. Yet the ship begins to glow and hum and come down and land right in the center of this disc. It's 300 feet long. ไอ้ยานไอ้ตรงลานจอดเนี่ยมันอยู่ระหว่างโดมแล้วในโดมแต่ละอันเนี่ยก็คือจะมีพีระมิดอยู่นะคะซึ่งยานลำเนี้ยก็คือส่งเสียงแบบเหมือนกับเสียงฮัมออกมานะคะแล้วกำลังจะลงจอดตรงกลางลาน As this anti-gravitic light shuts off around the hall, this side of it, a seam appears and a ramp comes down out of an oval opening. The captain and you and a number of the personnel are walking down this ramp. There are a group of beings, men and women, waiting to greet you. Throw your arms around each other. These are loved ones. You've just returned from a long journey. พอยานนี้ลงจอดนะคะแสงที่เป็นแรงต้านโน้มถ่วงก็ดับลงแล้วก็เป็นบันไดจากยานก็เปิดลงมานะคะกัปตันของยานและออยก็เดินลงมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ในยานต่างๆก็คือเดินตามลงมาแล้วพอลงมาเนี่ยก็คือจะมีคนต้อนรับอยู่นะคะรอต้อนรับอยู่แล้วก็คือเหมือนกับยกมือกอดโอบอะไรนะโอบแขนกอดกันด้วยความดีใจเพราะว่าเรากลับบ้านมาเจอครอบครัว When you look out over the horizon, you can see this ocean surrounding this landmass that's glowing a foot above the ocean waves. All H2O on normal planets are charged with the hue. They glow. ออยมองออกไปรอบๆนะคะว่าน้ำที่ล้อมรอบดินแดนแผ่นดินนี้อยู่นะคะก็คือว่ามันมีแสงสว่างขึ้นมาเพราะมันชาร์จด้วยพลังงานของฮิลลอยขึ้นมาเหนือน้ำ Earth's oceans are depleted. They do not glow. พลังงานของโลกนี่คือมันถูกทำลายไปนะคะเลยไม่มีแสงขึ้นมาเหนือน้ำ When you look up in the sky, when you part from these people, you see three suns in the sky during the daytime. Three. ออยเงยหน้าขึ้นมองนะคะแล้วก็เห็นเป็นดวงอาทิตย์3 ดวง Big blue giant young white hot star way off in the distance, and further away, further up in the sky, is a big yellow sun. Not as big as the blue one, but much bigger than the sun's Earth, orก็ the คือ sun around Earth. ดวงแรกก็คือเป็นดวงใหญ่สีน้ำเงินนะคะแล้วออกเป็นดวงสีขาวๆอีกดวงหนึ่งก็เป็น สีเหลืองๆนะคะอยู่ไปไกลๆแต่ใหญ่กว่าของโลกเรา And there's a smaller blue white young star further out. So the planet you're on is 4 times bigger than Earth, and it circles these three suns. It's called a trinary sun system or star system. ดาวดวงนี้ก็คือใหญ่กว่าดาวโลกของเรานะคะอยู่บนระบบดวงอาทิตย์3 ดวง There are 3 planets the size of Earth. They do not have polar ice caps. There are dome cities on them, different land masses and oceans, at a distance that you can see during the daytime. This system actually has 8 planets circling this big planet that are the size of Earth. so there are 8 not 3 8. คือดาวดวงนี้นะคะเราจะเห็นเป็นดาวที่หมุนรอบดาวดวงนี้อยู่8 ดวงก็คือปุ้นเหมือนดวงจันทร์นะคะแต่ว่าคือเป็นดาว8 ดวงซึ่งมีแม่น้ำมีน้ำตกมีเมืองต่างๆอยู่8 ดวงเลยนะคะ 3 you can see, the others you cannot see with your eyes, but you know they're there because you're a part of the Galactic Alliance. 3 ดวงเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นได้แต่อีก5 ดวงเรามองไม่เห็นแต่ที่ออยเห็นแล้วรู้ได้เพราะว่าออยเองก็คือทำงานในกาแล็กติกก็เลยรู้ And because of this, you know, and are well trained in this lifetime, you know that most suns in the Milky Way, what Earth people call the Milky Way, are binary, 2, or trinary suns, 3, that planets circle. ในช่วงชีวิตนั้นเพราะออยเป็นกาแล็กติกนะคะออยก็ได้รู้นะคะว่าดวงดาวส่วนใหญ่ดวงอาทิตย์ส่วนใหญ่ในกาแล็กซีของเราจะเป็นระบบดวงอาทิตย์2 หรือ 3 ดวง You're walking away now with apparently a husband and some kids, 3, and different people are going in different directions. This was a great lifetime. You didn't have any negativity. There was no war. ออยเดินออกไปกับครอบครัวออยนะคะก็คือสามีแล้วก็ลูกอีก3นะคะแล้วก็คนอื่นๆเขาก็เดินแยกไปกับครอบครัวของพวกเขานะคะดาวดวงนี้ไม่เคยมีสงคราม The atmosphere on this planet actually has a glow to it because there's no negative thoughts or feelings in it. แล้วเอาบรรยากาศของดาวดวงนี้นะคะก็คือว่ามีพลังงานเป็นแสงออกมาเพราะเขาไม่มีพลังงานลบอยู่บนดวงดาวเขาเลย And this body that you have that is Oceanan here,
as part of the Galactic Alliance is 780 years old. ร่างกายทางที่เป็นโอเชียนนันของ The Oil เนี่ยนะคะ 780 years old Yes, ก็คืออายุประมาณ 700 and 780,000 ปีเลยนะคะ but remember this. This is Oceanian. Beings with the genetics they have out among the stars live thousands of years. อย่าลืมนะคะว่าเอ่อชาวโอเชียนนันนะเขามีความสามารถในเรื่องของเขาวิทยาศาสตร์เขาก้าวหน้านะคะเขาสามารถอยู่กันได้เป็นหลายพันปี In that lifetime, you weren't even yet middle aged. 7,800 ปีนะคะในช่วงชีวิตตรงนี้นะคะออยก็คือไม่ได้แก่เลย Okay, what's important is that now you know you have lived far more advanced life in another type of advanced genetic body than you live now on Earth. ตอนนี้นะออยก็ที่สำคัญคือออยได้รู้แล้วว่าออยเคยมีชีวิตอยู่ที่วิวัฒน์ไปกว่าดาวโลกนะคะแล้วก็อายุยืนยาวกว่า One of the things we're required to do, and the reason for our existing as Atmos, is to become conscious co-creators with the source behind all life. สิ่งหนึ่งที่เราควรจะได้รับเราควรจะต้องกระทำนะคะก็คือว่าเป็นการร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างเพื่อประโยชน์ของทุกสิ่ง We're required to understand and comprehend all the life in the multidimensional creation. This is part of our task as the Atma. You can do this. เพราะหน้าที่ของแอดมาของทุกแอดมานะคะมีหน้าที่ในการร่วมสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่งและแอดมาสามารถทำแบบนี้ได้ But we can't remember any of this if subconscious implants, the misuse of science, was done to us so that we are terrorized to remember it. การที่เราจำแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าตัว implant ทำให้เราเกิดความกลัวและทำให้เราลืมเรื่องราวต่าง Then you find yourself outside in the electromagnetic field. Your face is coming out of this foot wide oval light. The white light beam connecting the three is shut off. Chantal and Tonatiel are holding this white sphere of this great lifetime memory up in front of your face. Then they move their hands away from it and they send a hue into it and it disintegrates it and it dissolves into the white golden light that surrounds us. ๆแล้วออยกับทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ออกมาจากสนามพลังงานอย่าลืมนะไอ้3อันเนี้ยมันมีเส้นแสงเชื่อมต่อกันอยู่ตอนนี้เส้นแสงนั้นก็คือถูกปิดมันดับไปแล้วนะคะชอนทิวกับโทนูทิวเขาปล่อยมือจาก implant ตัวนี้นะคะแล้วมันก็ค่อยอันตรธานหายไป And then they start giggling and laughing, Chantal and Tonatiel, because the release of this stuck hue is very uplifting to them. วันนี้ทั้งคู่ก็เริ่มหัวเราะอย่างชอบใจนะคะเพราะว่าเอาออกให้แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นการช่วยให้ออยเนี่ยปลดปล่อยตัวออยให้มีพลังงานสูงขึ้น The memory of this lifetime, the link to it, is now not interfered with by subconscious anything. It is now conscious and is no longer subconscious. ประวัติเรื่องราวของออยตอนนี้นะคะมันเคยถูกเชื่อมต่อกับความกลัวนะคะทำให้ออยจำอะไรไม่ได้ตอนนี้อิมพลานต์ออกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ออยเคยลืมแล้วก็จะกลับมาเป็นการรู้ที่จิตสำนึกรู้ของออย Now they're moving you as this 36-year-old energy body woman. The Atma you are is hovering above it. That's the real you. They're moving you up to the right side of this electromagnetic field, up in the right area outside the outer layer of the Atma. ทีนี้ทั้งคู่นะคะพาออยออกไปอีกทางหนึ่งทางด้านฝั่งขวานะคะด้านนอกอยู่ในสนามพลังงานด้านนอกๆนะคะ And they're moving your face right up to this other foot wide oval white light that has no beam connecting it. And their two hands, male and female, are moving this up to your face. And you begin to move inside this experience. แล้วทั้งคู่นะคะก็คือเอามือของเขาทั้งคู่เนี่ยประคองไอ้ตัวจับไอ้ตัว implant ตัวเนี้ยไอ้ตัววงรีเป็นแสงวงรีเนี่ยนะคะให้ออยดูตอนเนี้ยไอ้เส้นพลังงานที่ต่อกันน่ะมันถูกปิดไปแล้วนะคะแล้วออยก้มหน้าลงมอง You're approaching a dock, like a dock you might see on Earth. It's a wooden type dock, goes out about 100 feet, but instead of boats, there are these 15-foot wide disc-shaped craft hovering above the ocean. เหมือนกับออยอยู่กับหมาคล้ายๆหมาบนโลกของเราเนี่ยนะคะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นเรือแต่ไม่ใช่เรือนะคะแต่ว่าเป็น
เป็นทำมาจากไม้อะอยู่บนทะเล There's a pedestal on the dock about 4 feet high on each dock for each ship. There are three อ๋อ semi-spherical they're semi-spherical luminous spheres. They're controls. One's blue, one's green, one's gold. ขอโทษนะคะมันไม่ใช่นะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นทางขึ้นเรือตรงนี้นะคะไม่ใช่หมาที่บอกนะคะมันจะมีอยู่2อันนะคะอันหนึ่งเป็นสีทองอีกอันหนึ่งขอโทษนะคะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน There is a technician who's putting his hand over this blue semi-sphere and turning it on. And then you see this top of a disc-shaped craft disappear so that there is seating in a circle and you can step down into it and sit down in one of the seats. ในลำนี้นะคะมันก็คือยานนะออยเหมือนกับมี technician น่ะเขากำลังทำอะไรกับตัวยานนี้อยู่นะคะแล้วยานเนี่ยก็เหมือนกับว่าเหมือนกับสว่างเหมือนกับเขาเรียกว่ามันใสอะนะคะแล้วออยก็คือลงมาจากยาน You are a woman of about 30. ออยอายุประมาณ30 You have bushy hair that comes down to your shoulders. คือผมอะแบบฟูๆอะนะแล้วก็ยาวมาบันไหล่ It's curly and it's got almost a blue black. It's a little bit blue, but black hair. ผมแบบผมหยิกอะนะคะออกเป็นสีน้ำเงินไปทางดำ Now, the skin tone is kind of a pale orange yellow. สีผิวประมาณสีส้มเหลืองอ่อน There is apparently either girlfriends or associates, one standing to either side of you, of the same race. And you are kind of giggling and laughing and getting down in this boat. You're all about the same age. แล้วก็ออยมีเพื่อนผู้หญิงอีก2คนนะคะก็อายุประมาณใกล้ไล่ๆกันนะคะยืนอยู่กับออยนะกำลังหัวเราะอะไรกันอยู่ There's a thin antigravitic light around the hull just outside the outer edge of this opening. And you're all sitting down in these comfortable white seats. And there's a kind of a seat belt you put on. It puts itself around your waist and your shoulder automatically. You don't have to do it. ทั้ง3คนก็คือนั่งอยู่ในยานซึ่งยานเนี่ยมันเป็นเหมือนยานที่มันทำให้ดูใสอะนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเส้นสีฟ้าอ่อนเป็นต้านแรงโน้มถ่วงพอนั่งบนเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้มันก็จะเขาเรียกอะไรรัดเข็มขัดให้อัตโนมัติ The technician is about 7 feet tall, ivory skin, blue eyes, slightly longer earlobes than normal humans, it's certainly on Earth, and he's passing his hand over the green crystal. And this energy field forms over the top of this disc-shaped craft. You can see through it. It's transparent. ก็มี technician ที่อยู่บนยานนี้นะคะคือดวงตาสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ในตาออกเป็นสีคล้ายๆสีงาช้างนะคะเขายืนอยู่ตรงเขากดปุ่มคริสตัลสีเขียวนะคะแล้วก็ยานนี้ก็คือจะเป็นแบบเขาเรียกโปร่งอะนะคะทำให้มองเห็นบนหลังคาได้ทะลุหลังคา This technician waves an arm. You can see right through him. You wave back. The ship begins to hover above the ocean and darts over the curvature of the Earth very fast. แล้ว technician เขาก็โบกมือซึ่งออยก็เห็นนะคะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยยานเนี้ยก็คือว่าขับเคลื่อนข้ามทะเลไปอย่างรวดเร็ว And then it hovers down and plunges into the ocean. แล้วก็ลอยอยู่เหนือน้ำพักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ดำดิ่งลงไปในน้ำ And this way, you can travel along several miles down in the oceans of this world and see the different kind of sea life outside the craft through this transparent energy dome. ซึ่งในการเดินทางแบบนี้นะคะลงสามารถลงไปในน้ำได้เป็นหลายร้อยไมล์แล้วจะทำให้เห็นชีวิตสัตว์ต่างๆมากมายนะคะเพราะว่ายานที่ออยนั่งอยู่มันใสมันโปร่งก็เลยทำให้มองเห็นสัตว์ได้หมดทั้งรอบ The ship stops to hover several miles down, and you see these creatures approach from all directions. They look like big whales with blue, luminous skin, almost like a squid that can change colors. And they have two sets of eyes. They're beautiful, and you can hear them speak with you telepathically. There's an Atma hovering above each one of them. ซึ่งพอลงมาแล้วเนี่ยนะคะประมาณสักหลายไมล์อยู่นะคะจะเห็นเหมือนกับเป็นสัตว์คล้ายๆปลาวาฬเลยนะมาอยู่รอบๆยานซึ่งดูผิวออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแต่พอดูใกล้ๆเหมือนกับเป็นหลายๆสีและดวงตาเขามี2เซตนะเขากำลังคุยอยู่คือเขาอยู่กันรอบยานเลยนะคะมีหลายตัว
At this point, you realize that you and these other two women by your side are botanists. You're sea scientists, basically. You study life and its evolution under the ocean waves. ออยกับเพื่อนๆอีก2 คนที่นั่งอยู่ในยานเนี่ยนะคะก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านทะเลอะไรประมาณแบบนี้นะคะก็คือศึกษาชีวิตสัตว์ทะเล This was 175,000 years ago in the Milky Way galaxy and one of the other spiral arms near the galactic core. Not in it, but near it. ดาวดวงนี้ช่วงเวลานี้ก็คือประมาณ 175,000 ปีมาแล้วนะคะอยู่ในแคนหนึ่งของจักรวาลของกาแล็กซีของเราอยู่ใกล้ๆกับแกนกลางไม่ได้อยู่ในแกนกลางนะแต่ใกล้ๆแกนกลางกาแล็กซี The planet is called Chantralanus. ดาวชื่อชอนทรานาลอส Chantralanus. ชอนทราลานุสนะคะ Just one of millions of worlds. This isn't the only ocean planet that you investigate in this lifetime. Here you appear to be about 35. ช่วงอายุออยตอนนี้คืออายุประมาณ35 ปีนะคะซึ่งก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่ออยมาสำรวจ But in this younger part of your lifetime, you're 278 years old compared to an Earth human. อายุ35แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วประมาณ278 ปีถ้าเทียบกับอายุทางโลกเรา People don't age in these genetic bodies outside of Earth like they do on Earth. คนที่อยู่บนดาวอื่นเนี่ยเขาจะไม่มีการแก่เหมือนคนบนโลกเรา For one thing, you can see that the energy in the ocean is glowing everywhere around these whale-like creatures and you. These are friends of yours. These are cultured. These are highly intelligent beings. Nobody thinks of eating fish in the sea on these worlds. คือออยจะเห็นในน้ำนี้นะคะก็มีแสงสว่างก็คือโกลออกมาเลยนะคะอย่างสัตว์ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็เป็นเพื่อนออยซึ่งดาวเนี้ยไม่มีใครกินเนื้อสัตว์กินอะไรเลย Because they're not human, but they're just as intelligent as you, some of them more. They have an atma running these body forms. ถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนนะคะแต่เขาก็มีแอตมามารันร่างกายของพวกเขาบางทีเขาอาจจะวิวัฒน์กว่าคนอีกก็ได้นะคะ Another one of those great long lifetimes that this memory was, it's like tyrant extraterrestrials use a misuse of technology to put an implant over this memory, which was all good, so that you can never access it. เป็นช่วงชีวิตที่ดีเลยนะคะแต่เป็นเพราะว่าไทยรัฐเอาอิมแพลนมาฝังเอาไว้เนี่ยนะคะทำให้ออยจำไม่ได้ Now, this awareness of this lifetime, at least the doorway into it, is open and conscious. It's no longer subconscious for you. ตอนนี้นะความทรงจำหรือดอเวที่ทำให้ออยกลับไปเชื่อมต่อได้มีการเชื่อมแล้วทำให้ออยจะกลับไปจำได้ And then you're outside, and the face is pulling outside of this oval white sphere, this implant, and Chantel and Tonaltial are spinning their fingers, their index finger around it. It's turning around in a circle, and then it just goes up in a puff of golden white light and vanishes. แล้วออยก็เอาหน้าออกมาจากไอ้ตัวอิมแพลนที่อยู่เมื่อกี้นะคะแล้วชอนทิวโทโนทิวเขาใช้นิ้วชี้ของเขาอะหมุนไอ้ตัวแสงวงรีสีขาวนี้นะคะแล้วมันก็ค่อยอันตรธานหายไป So that secondary implant is now gone forever. Not the memory, just the negative implant in it. ตอนนี้ตัว secondary implant นะคะมันก็ถูกกำจัดไปอย่างถาวรนะคะไม่ใช่ความทรงจำนะคะที่ถูกกำจัด Now they're moving you down below the bottom of the atma, down into the electromagnetic field to the last secondary implant. You're moving you right up to it. And this time they're placing their hands, one male hand, one female hand, under each of your palms and moving your hands under this oval white sphere so that you can be part of pulling it out of your own energy field and look into it. ตอนนี้เราจะไปเอา implant ตัวที่3นะคะที่อยู่ทางด้านใต้ทางด้านล่างของสนามพลังงานที่ของแอดมานะคะเขาทั้งคู่นะคะทั้งมือทั้งหญิงทั้งชายมาจับมือออยเอาไว้แล้วก็ไปดึงเอาตัว implant ตัวนี้ออกคือให้ออยมีส่วนร่วมในการเอาดึงตัวนี้ออกมา And suddenly you realize that you are a 10-foot tall being walking along a violet, kind of a more like lavender, snake-like path next to a lavender glowing river. ออยเป็นสูงประมาณ10 ฟุตนะคะเดินอยู่บนทางที่เหมือนกับว่ามีลำธารหรือแม่น้ำน่ะเป็นสีม่วงๆนะคะ You have ivory white skin, ผิวออกเป็นสีข violet, าวงาช้าง
violet colored eyes, แล้วก็สีตาสีม่วงนะคะ and longer neck and longer fingers and legs than a human. You're 10 feet tall. สูง10 ฟุตนะคะแขนขายาวลำคอก็ยาว You are walking up to the two leaders of this planet. In the distance are plateaus, mesas like you would find in Sedona, Arizona, and several dome cities in the distance. ออยกำลังเดินเข้าไปหาเหมือนกับเป็นผู้นำของดาวนี้นะคะมันเหมือนกับเป็นที่ว่าเป็นที่โล่งนะคะมันเป็นออยเข้าใจว่ามันเป็นเมสมันที่มันเป็นที่ตรงนั้นอยู่นะเป็นคล้ายๆวนๆแล้วก็มีโดมอยู่นะเป็นในเมือง Donantalos and Freshun Muntas are the men and women who have jurisdiction over nearly half the galaxy. You're on the home planet of the Xeontronomus race. ที่นี่นะคะก็คือชื่อดาวเซียนทรานามุสนะคะโดยมีดอสมุนทาลุสกับเฟรชวูดมูนทิชนะคะเป็นคนที่ดูแลครึ่งหนึ่งของกาแล็กซีของเรา And that's on the other side of the Milky Way galaxy. อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเรา 675,000 years ago. เมื่อ 675,000 ปีก่อน There was no war in the galaxy. ไม่มีสงครามในอวกาศในกาแล็ก This ซี organization of world systems existed before the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds was constructed 500,000 years ago. ดาวดวงนี้เกิดก่อนที่จะมีอยู่ดำรงมาก่อนที่จะมีพันธมิตรกาแล็กติกเกิดขึ้นเมื่อ 500,000 ปีก่อนนะคะ You have your right hand over your chest, you nod to them, and you can hear them speak to you telepathically. You're a scientist here. ออยใช้มือของออยนะจับตรงหน้าอกอ้อมไปทางขวาหน่อยนะคะแล้วก็ก้มคำนับพวกเขานะคะที่นี่ออยเป็นนักวิทยาศาสตร์ They're both thanking you to make the domes, the clear domes that cover their cities, both in that part of the galaxy and like Master Opelum's cities, this crystalline based technology, you were responsible for making them stronger and lighter. ออยทั้งคู่ขอบคุณออยที่สร้างโดมซิตี้นะคะที่ให้มีลักษณะใสเหมือนกับโดมของมาสเตอร์โอเพลัมนะคะคือโดมทำให้มันใสสว่างขึ้น You can't tell what age you are in this life. You're not human, but you are probably 35,000 years old at that point. คือมันอายุมันจะบอกยากนิดนึงนะคะเพราะที่นี่เขาอยู่กันยืนยาวแต่ช่วงชีวิตออยของตอนนั้นน่าจะประมาณ 35,000 ปี The couple that is standing before you are showing you physical forms on that planet that are over 3.5 million years old. ผู้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าออยนะคะพวกเขามีอายุมากกว่า 3.5 ล้านปี And because they don't age like people do on Earth, the telomeres on their DNA do not shrink when the cells divide. พวกเขาดูไม่แก่เลยนะคะเพราะว่าตัวเทโลเมียร์ที่อยู่ตรงไอ้สุดท้ายของจีนของ DNA ของเรามันไม่เคยหดตัวเวลาเซลล์แบ่งตัว And you begin to realize that you knew much more about the universe and had much higher training and much higher genetic forms than you have on Earth today, long ago. จริงๆแล้วตอนนี้ออยก็ได้รู้แล้วนะคะว่าออยได้มีความรู้มากกว่าแล้วจีนเขาเรียกอะไรจีเนติกของเราก็คือวิวัฒน์กว่าโลกของเราเนี่ยมากเกินนะคะนี่ออยรู้มาแล้วออยได้รับการฝึกมาอย่างดีหลายเรื่องมามากเลย And you're outside in space. Chantil and Tonaltil are standing beside you, and your face is coming out of this last secondary implant image. And then แล้ว they ตอน ask you to send the hue into it. แล้วตอนนี้นะออยก็ออกมาลอยอยู่ที่ในอวกาศนะคะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยบอกให้ออยเนี่ยนะคะเอาส่งฮิวไปที่ตัว implant ตัวนี้ And your hands are still being supported by both their hands under it. And then all your fingers start to move from the hue passing through you. And this white thing disintegrates in little blue sparkles of light. And Chantil and Tonaltil start dancing like a waltz around you because it's very uplifting to them to help liberate people from this nonsense. ตอนนี้นะมือของออยเนี่ยก็คือยังมือของทั้งคู่ยังประคองมือของออยนะคะให้จับตัวนี้แล้วพวกเขาบอกให้ออยส่งฮิวแล้วพอออยส่งฮิวแล้วนะคะมันก็ฮิวเนี่ยมันทำให้มือออยขยับนะแล้วไอ้ตัวแสงวงรีสีขาวเนี่ยมันค่อยๆกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วเป็นสีทองแล้วหายไปแล้วทั้งคู่ก็เต้นลักษณะเหมือนเป็นวอลส์นะเต้นแบบนั้นเพราะว่าดีใจที่ได้ช่วยออย What matters is that you have at least access to 3 former lifetimes
covering a great period of time in just the physical universe. And the secondary implants, which were artificial anyway, are now gone permanently. สิ่งสำคัญนะคะตอนนี้คือออยได้ก็เข้าไปเห็นชีวิตของตัวเองที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะที่วัดไปมากๆเลย3ชีวิตแต่ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตัว secondary implant ตัวเนี้ย3ตัวถูกเอาออกไปแล้ว And you see Etta and Din fly down from above Ambassador Turellian, and they hover in front of you, this energy form that looks human. And their tails are glowing, and they're just putting their little right hands on their chests and nodding. แล้วออยก็จะเห็นไอ้ท่าเด่นนะคะลอยออกมาจากที่อยู่ที่เป็นเหลือลอยของทอร์เรียนนะคะบินมาหาออยแล้วพวกเขาก็เอามือวางไว้บนหน้าอกขวาของเขานะคะแล้วก็โค้งแสดงความคารพคำนับ Remember, these forms they're showing you are pure energy Dren bodies. Their actual bodies are back on planet Oceania, where Opelon's body is also located. อย่าลืมนะคะว่าร่างกายของไอ้ท่าเด่นนี้ก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานซึ่งร่างกายจริงๆของเขาอะอยู่ที่ดาวโอเชียนาที่เดียวกับร่างกายของโอเปรัมอยู่ที่นั่น Then you find yourself hovering near the ceiling with your body back on Earth, and Chantal and Tondital are still hovering there beside you. ตอนนี้ออยก็มาลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องแล้วนะคะแล้วก็ชอนทิลโทโนทิลก็ยังอยู่ข้างๆออย Then you find yourself out in space again just that quickly, and you're looking up above the Atma you are, and there's a pyramid on the top, north pole of this field that surrounds the being, and another one pointing downward on the south pole in the electromagnetic field. Those are primary implant connections. That's a primary implant that's turned off. We'll get to having you review what's in that another time when you're more ready. แล้วออยก็ออกไปลอยที่อวกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ออยมองลงมาที่สนามพลังงานของแอตมานะจะเห็นพีระมิดอันตัวด้านเหนือยอดขึ้นด่วนด้านใต้นะคะยอดแทงลงทั้ง2ตัวตอนนี้ถูกปิดสัญญาณลงนะคะเมื่อออยพร้อมแล้วเนี่ยนะคะก็คือจะมาจัดการเรื่องของตัว primary implant Now you're back hovering near the ceiling with them, and you look down and see this big field of energy surrounding the body, and those 3 implants are not there. It's clear. You see a white golden light come down through the ceiling. It comes from Satnam, from above the void, down through Turellian, out through his hands, right down in through these beings, through you, through your body, and out into the atmosphere of planet Earth. ตอนนี้นะออยลอยอยู่ที่เพดานห้องมองมาที่ร่างกายของตัวเองนะคะไอแสงวงรีสีขาวที่เป็น implant 3ตัวรอบๆร่างกายเราก็ถูกเอาออกไปแล้วนะคะแล้วออยก็จะเห็นแสงสีขาวที่ส่องตรงมายังซัดนามายังทอร์เรียนนะคะมายังตัวออยก็คือถูกส่งออกไปนอกโลก This is the omnipresent you. It does not stop moving. It moves through you for your benefit, yes, but it continues through you elsewhere for the benefit of others. นี่คือพลังงานของฮิวนะคะส่งผ่านมายังออยเพื่อประโยชน์ของออยและไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะคะส่งออกต่อไปเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วย What is called a primary implant contains your actual torture and death and how you got put on earth. That will come about when you're co-creatively ready to experience it. This is up to you. You will have the help you need to see what's in that when the time comes. เมื่อออยพร้อมนะคะออยก็คือจะได้ไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant เป็นประสบการณ์ของออยเองที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานอะไรต่างๆนะคะคือพอออยพร้อมแล้วออยจะได้รับความช่วยเหลือจาก being ต่างๆให้ไปช่วยไปเผชิญหน้า We don't care about seeing what's in the secondary implants, that terrible torture and death. If it's artificial anyway, waste our time. We do care about seeing what's in the primary implant at some point, because then that thing, when it becomes conscious, becomes just a memory and can no longer affect you as a being. เราจะไม่ไปสนใจเสียเวลาไปมองว่าไอ้โปรแกรมที่เป็น implant ใน secondary implant นะคะเพราะเหมือนไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของออยเลยแต่เมื่อออยพร้อมเราจะไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์จริงๆของออยที่ตัว primary implant ไปดูไปเห็นเพื่อให้รู้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วให้เป็นเพียงแค่ความทรงจำ The omnipresent hue coming from the upper realities above the void is moving only in one direction now. What was done here cannot be reversed. You can never be implanted again. พลังงานของพระผู้สร้างที่ส่งตรงมาจากดินแดนจากความว่างลงมาเนี่ยนะคะไม่มีอะไรจะหยุดและเปลี่ยนแปลงได้นะคะแล้วก็ตัว implant เนี่ยก็คือจะไม่มีใครเอามาฝังให้ออยได้อีกแล้ว My recommendation is that you send out the hue before you go to bed every night, maybe 5 minutes,
and ask some of the beings you met on this journey, like Chantel and Tonaltel or the master teachers, to continue to assist you every night when you're out of your body. ในตอนกลางคืนนะคะแนะนำให้ออยส่งฮิวอาจจะประมาณสัก5 นาทีแล้วขอให้บีอิงที่ออยเจอในมีประสบการณ์ในวันนี้นะคะชอนทิวโทโนทิวหรือมาสเตอร์บีอิงอื่นๆให้มาช่วยออย They will also introduce you to other beings that will help you further. แล้วพวกเขาก็จะแนะนำออยให้รู้จักกับบีอิงคนอื่นเพื่อมาช่วยออยต่อไปอีกนะคะ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Those secondary implants are bye-bye. They're gone. วันนี้อิมแพนไปแล้วนะยังไงนักวิทยาศาสตร์เปิดไมค์ด้วยค่ะนักวิทยาศาสตร์ I feel, I feel I smart. I feel I never what say I find anything. I never feel like down for people. I find fairly now. what she mean is she knows that she's smart and then she she how can I say not fight but make sure that she's really being herself can be disagree with others Being yourself is also having the wisdom not to open your mouth in front of people who are not ready to hear it. ทีเนี้ยการที่เราไฟท์หรือการเป็นตัวของตัวเราเองนะออยเราจะต้องมีความฉลาดด้วยนึกออกไหมบางอย่างเราก็ต้องไม่พูดด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะมีความกระทบกระเทือนกันได้ถ้าคนอื่นยังไม่พร้อม This is for you เพราะนี่คือประสบการณ์ของออยเอง because you're ready to remember. เพราะออยพร้อมที่จะจำตรงนี้ได้ You will find that you have the wisdom awakened in you now to know how to best deal with other people. You'll just know it. ตอนนี้ออยจะมีเขาเรียกว่ามีปัญญาในการที่เราจะรู้ว่าเราจะจัดการกับคนอื่นได้ยังไง But I down for people a lot. I can people talk me down. I can shut mouth and listen. Yeah, I can. Sometimes, but I find sometimes, but Like for instance, I thinking, okay, when I can down, I looking people, I know I have to fight. yep. If some people I have to fight, I fight. No, I looking people first. tell her you don't want to fight. บอกว่าเราไม่ต้องไปสู้กับใครเลยค่ะออย No. No, You don't want to even get involved with people that way. เราจะไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนแบบนี้เลยนะไม่ต้องเข้าไปเอาไปทะเลาะไปคุยอะไรเงี้ย I know. If you just send the hue silently, send the hue out to people when there's trouble around you. Don't get in your own way. Let the omnipresent power solve the problem for you. แต่ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะออยส่งฮิวออยไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรส่งเงียบๆของเราคนเดียว แล้วให้ฮิวจัดการให้ออยเอง That's the way to do it. นี่คือเป็นวิธีที่ควรจะต้องทำ I want to talk something. I go school. If I have friend, it allow 26 people in my class. I see. I don't know. I think if some friend sick, it now maybe 2, 3 people. I just keep thinking, it for me, it God send power for me, it send allows people sick or not. I confuse. ออยหมายความว่ายังไงคะ ออยหมายความว่าในคลาสออย26 คนใช่ไหมในคลาสน่ะคือออยรู้สึกว่าอะไรนะก็ส่งพลังให้ออยหรือเปล่าคือเรามีพลังแล้วเราปล่อยให้คนอื่นหรือเปล่าแล้วคนอื่นเขาก็ไม่สบายด้วยนึกออกปะได้ยินแฮร์รี่พูดไม่สบาย
ไม่ เขา น่าจะ ไม่ เกี่ ส ยว บาย นะ อยู่ไม่เกี่ยวหรอกก็แพรรี่บอกว่า พลังของเราจะไปช่วยคนอื่นแล้วเขาจะไม่สบา อ๋อ ย บางทีไม่ใช่ อืม เข้าใจ ไม่ใช่ ผิด เหรอ No, maybe sometimes she go to study and then there are 26 of her friends in her class and then she said out the hill and then the hill go through her and then maybe go through friends and make her friends ill. So I said it's impossible. Maybe she No. misunderstood something. เนาะ You should not be telling your friends you're sending the hue. เนาะ You เนาะ just เร็ว let เขา look, everything the hue doesn't have any negative nature in it. Tell her. คือหนึ่งเวลาเราส่งฮิวเราไม่บอกใครกับสองเวลาที่เราส่งฮิวเนี่ยก็คือฮิวไม่มีพลังงานลบใดๆเลยทีนี้การที่เพื่อนป่วยเพื่อนอะไรไม่ใช่กับพลังงานฮิวแล้วแหละแต่มัน อ๋อ No, ออยไม่เคย wait. The hue is the energy behind positive and negative, good and bad. Those are opposing forces. You and the hue are behind that. So when you send that through these opposing forces, it gets them to go into harmony, like the yin and yang symbol. พลังงานฮิวจะอยู่เบื้องหลังพลังงานทั้งบวกและลบเราเองก็เป็นพลังงานเหมือนกับพลังงานฮิวเวลาที่เรามีการส่งฮิวออกไปอย่างพลังงานทางโลกเรามันมีทั้งบวกทั้งลบใช่ไหมพอฮิวส่งออกไปเนี่ยฮิวจะเอาพลังงานทั้งบวกทั้งลบให้กลายเป็นหยินหยางคือให้มันสมดุลกันปรับพลังงานให้สมดุล The hue that makes up the atma you are, and the omnipresent field of energy that is not nuclear or atomic, it's not atoms, that energy has no negative nature whatsoever. พลังงานของฮิวซึ่งเราก็เป็นพลังงานเดียวกับฮิวนะคะซึ่งฮิวไม่ใช่พลังงานเหมือนกับอะตอมหรือว่านิวเคลียร์หรืออะไรใดๆเลยเป็นพลังงานที่แตกต่างกัน And if you're not operating from fear with your fists up, you have no negative nature either. คือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจัดการชีวิตของเรานะโดยที่ไม่มีความกลัวเลยนะคะเราก็จะไม่มีพลังงานลบอยู่ในตัวเราเหมือนกัน And the hue can come through you and solve problems you can't solve by yourself. ในกรณีแบบนี้ก็คือฮิวจะส่งผ่านออยล์ลงมาแล้วก็มาช่วยออยล์แก้ปัญหาที่เราเองเราแก้ไม่ได้แต่ฮิวจะมาช่วยเราแก้ Some of these master teachers you met tonight can solve problems you cannot solve by yourself without getting into fights with people. You don't need to do that. อย่าง Master Teacher ที่เราเจอกันในคืนนี้เนี่ยเขาจะมาช่วยแก้ปัญหาที่เราเองเราแก้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาจะรู้อะไรต่างๆที่ดีกว่าเราที่เราไม่รู้ If you let the hue flow through you without trying to tell it what to do with other people, don't try to visualize what to do to them. That's wrong. Just let it flow through you and let it do with them what it knows best to do. ก็คือเราอนุญาตให้ฮิวเรายอมให้ฮิวส่งผ่านเราโดยที่เราไม่ไปบอกฮิวไปสั่งการว่าฮิวต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะนั่นแหละก็คือฮิวจะเข้ามาจัดการเองอย่างถูกต้องให้เรา See, that's Yeah. how it works so that you don't get into any kinds of arguments or fights. คือถ้าเราทำตัวเราแบบนี้นะคะเราก็จะไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการทะเลาะกันการเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย That's all you Yeah, have to Thai do. people can If you work with the hue a little every night and ask for help, this will all become I do. this will become very clear to you now that the secondary implants are gone. Thank you เข้าใจเนาะ Scott and Patty yeah thank you so much I want to thank you Mother Being or I call every night I think Good. maybe he know I call every day Then Mother now Mother then you also have to allow yourself to trust the omnipresent power, that it knows what it's doing when it works through you, so that you don't have the pressure or the problems of trying to figure out what to do with other people. You don't need to do that. และออยควรจะเรียนรู้เชื่อใจพลังงานของฮิวด้วยเพราะพลังงานของฮิวจะเข้ามาจัดการให้เราโดยที่บางทีเราไม่ต้องไปสู้ไปทะเลาะไปเถียงกับใครเลยเพียงแต่เราว่าเชื่อใจให้พลังงานฮิวเขาจัดการดูแลให้เรา Life becomes serenity of being. ชีวิตเราก็จะกลับไปสู่ของความสุขสงบ
ของตัวตนที่แท้จริง I wait. I ready to go. Yeah. I will bring this recording to a stop.